Che ahundi'akue che aranduka. Che ahundi'akue che aranduka. Yo perdí mi libro. Che ahundimo'ã nde papapykuaaryru. Che ahundimo'ã nde papapykuaaryru. Yo casi pierdo tu computadora. Peẽ pehundi'akue che kuatiahai. Peẽ pehundi'akue che kuatiahai. Ustedes perdieron mis cuadernos. Mba'épiko rehundíra'e. Mba'épiko rehundíra'e. Qué has perdido? Moõpiko rehundíra'e. Moõpiko rehundíra'e. Dónde lo has perdido? Eme'ẽjey chéve. Eme'ẽjey chéve. Devuélvemelo.